Nyob zoo na yom, ntawm kawg kuv tsis tau los loo txog contract na. Kuv lab tib pais txog contract ntawm kuv na yom. Hnub no ces yog kas npais yog pab mas li ntawm 900 na yom, 900 dollar lawm ces twb pab mas ib pliag txog 1000 los yog pab mas cuj no sib cuj no ces kuv yuav muab pib na yom, ces kuv yuav coj peb mus thom nyiaj ua ke na. Ces kuv lab tib pais tias ua cas kuv twb yog order nyob cuj cuj no yom, tiag tiag lawm no mas kuv paub mas order nyob cuj cuj no. Kuv los sim kuv tus Fibo no yom, tis cov los mus tso hais thiab kuv sim los book CRT thiab ICT los pab na yom. Tiag tiag lawm mas hub peb no, hub peb thiab twb xub nyob tso cuj no yom, ces kuv paub mas npais nyob tso cuj no thiab cuj no. Ces kuv sim kuv tus Fibo no no ces kuv thiaj li mab cai tias cuj no nws muaj kab tua lawm yom, tab sis mas cuj no kuv ho mus hauj lwm na yom, ces kuv thiaj li los tos nyob tso cuj no na yom. Thaum nws rov qab ncia los tsoo li no ces kuv thiaj tau npais nyob tso cuj no na yom. Ces pab mas li ntawm kas npais li ntawm 1000 tawm dollar yom, ces kuv yuav muab pib na yom. Kuv yuav pib, kuv yuav coj peb mus thom nyiaj tso yom. Npais li ntawm 1200 dollar. Pab mas 1300 dollar kuv yuav pib na yom. Ok, 1300 yom. Pib tag nrho yom, ok. Kuv yuav coj peb mus thom nyiaj ua ke na yom. Ok, puas tav ntawd no ces kuv twb thom yog 200 dollar nkag tom Binance na yom, ces kuv rov qab los coj peb los thom na, pab mas li ntawm 2000 dollar na. Peb nkag rau qhov thom yom. Nkag rau qhov tsis thom xab kus digital yom, nkag tom Binance na yom, phwj xab duaj zog na yom. Pab mas thom pab mas 2101 xab, vim tias xiam qhab tabia yog 1 dollar na yom. Ok, ces tam sim no kuv thom no yom, kuv thom yog 2100 dollar na yom, ces peb tos ib pliag thiab nws puas nkag tom Binance li cas yom. Puas tav ntawd ces kuv twb thom yog 200 dollar yom, ces nkag na, ces tam sim no kuv thom yog 2100 dollar na. Ok, ces kuv lam los thib pais txog kuv tus Fibo no rau nej, yog leej twg xoom cai no los kuj sawv daws noog lawm yom, kuv tus Fibo no meej yam heev yom, thiab kuv los siv, koj nco ntsoov tias siv Fibo no no mas yog koj siv Fibo yeej diam mas nws tsis tau noj, koj tsum siv Fibo los pab rau koj technique thiab koj lub lab book trade thiab mas koj thiaj tau noj thiab koj thiaj tau tawm dej nyob rau cuj pais xaib na yom, zoo nkauj na yom. Kuv tus Fibo no mas kuv thaum nws los tsoo cuj no thiab cuj no ces kuv yeej npais lawm yom, npais ib order nyob rau no thiab cuj no yom. Pab mas li ntawm vas thij 15 los 16 no ces kuv yuav los paj qhia kuv tus Fibo no rau tom kuj na, ces leej twg xav kawm no los kuj comment cia rau no yom, kuv mam li los qhia rau vas thij pab mas vas thij 16 los 17 tej no na.